Welcome back to the North Shore Latino Business Association Member Services Spotlight. Bienvenido de nuevo aquí a la plataforma de los servicios de nuestros miembros, destacando los servicios de nuestros miembros. Hoy tenemos unos amigos y miembros de la asociación donde le van a presentar el programa que ellos conllevan. Today we have friends and members of the North Shore Latino Business Association, and they will tell you about their program. Hello, Jan. Please introduce yourself. Hello, mi nombre es Jan Plord. I am, soy una directora para el Real Program in Lynn, Massachusetts. Excelente. So I should go ahead and translate that in English. She is the executive director of the Real Program. ¿Y usted es joven, Ángel? Sí, buenas tardes y gracias por tenerme. Un gran placer y un honor. Yo me llamo Ángel García. Yo soy uno de los directores de la programa Rio Program. Estamos estabilizados en la ciudad de Lynn y ofrecemos entrenamiento de literatura a no nada más a la juventud, pero también a su familia adulto. Y estamos aquí por la gracia de Dios, junto con la gran profesora Jan Plord. Para mí es como una maestra y deseo aprender mucho de ella y así la comunidad también. So Angel is the board of director from the Rio program. The Rio program, they will give me more detail. I know you already gave a little bit, Angel, but I want more detail. And what I'd like to start with is, what is the mission of the Rio program? El programa real sería en español, pero ¿cuál es la misión of the Rio program? I will start, but I will do it in English. So the Real Program stands for Reading, Educational Assistance, and Learning. And I am the founder and the director of the program. And I started it in 2013 to strengthen and improve literacy in Lynn when I learned that there's only one public library and 18 public elementary schools with no school libraries and no bookstores in a city of over 100,000 people. That is still mind-boggling to me this many years later. And I recognize that the work we're doing is so important for people to have access, free access to children's books, especially all year long, all day long, any neighborhood. We're trying to get the books to the neighborhoods through the Little Free Library concept, which is not a concept that we have started, but we are strengthening. And it is called Take a Book, Leave a Book. And we have collected and distributed over 315,000 children's books to just Lynn in 10, going on 11 years now. So that's a big deal. It is a big deal. Es una gran cosa, una gran cosa y una necesidad. Esa es necessary as well. Ángel, te toca a ti. Pues sí, como estaba diciendo la maestra Jan, este programa empezó en el 2013 con el entendimiento y el concepto que tenía la profesora de la necesidad de literatura y el acceso a los libros. Aparentemente en la ciudad de Lynn, y no nada más en la ciudad de Lynn, pero en la área del North Shore, ha habido ¿cómo te digo? Un cambio en el acceso a los libros por muchas diferentes razones, por el internet y por el interés de esa otra cosa entre la población. Y ella decidió empezar este programa para de verdad abrirle las posibilidades a todos los que buscan literatura. Si ella te dio ya los porcentajes de población así, en el mismo sentido de los accesos de librería y como la deficiencia sigue, y también hasta en las escuelas
en el distrito de Lynn y las otras ciudades. Entonces, la misión de nosotros es simple, es a llevarle la literatura a la gente a donde ellos lo necesitan y en el idioma que ellos pueden hablar. Y si no, también en el mismo sentido, traerle a ellos acceso al idioma de inglés, que es el idioma predominante aquí en los Estados Unidos. Entonces, la necesidad de comunicarse siempre es el base, ¿verdad? De todo el éxito. Y yo estamos de acuerdo con eso. Y tanto la cual, Francis, que las dos hijas mías beneficiaron de este programa. Eh, Excelente. la hija The mía, two daughters Alexis, are in that they were able to get benefit out of this program. yes, indeed. So, una parte que fue muy importante de lo que dijo Jan, aquí hay 13 escuelas elementales que no tienen librería, o sea, no tienen una biblioteca, y solamente hay una sola librería, una sola biblioteca en la ciudad de Lynn, con básicamente sobre 100,000 habitantes en esta ciudad. Entonces, este programa es tan importante y yo quiero hacer un llamado a los padres y a todos aquellos que necesitan tener ese apoyo tan esencial que es la literatura. El leer un libro te ayuda a ti crecer más, desarrollar más tu cerebro y tener más entendimiento. Es tan importante. It is so, so, so well needed and needed and important for people to have access to be able to read, to be able to have someone to give that support. A person that is able to read a book develops their brain, develop their system. They learn, and that makes them. I feel that reading a book makes you savvy one way or another, or makes you laugh if you're reading a funny book, a funny book. But it's so important. I also understand there is, and I'm gonna move forward on this. There is many little houses in the city of Lynn on the street that you might not know that these are books that you can take. Jen, tell me a little bit about that. Déjame decir eso en español. Sí. Si ustedes no se han fijado, en la ciudad de Lynn hay unas casitas donde en esas casitas tienen una puertecita y en esa puertecita ustedes van a encontrar libros que pueden tomar para poder ayudar a su niño o usted mismo. Nosotros hay personas adultas que le encantan los libros de niños y a veces uno se divierte, pero a la misma vez también aprende. Entonces, Jen, tell me about these little houses. Sure. The Little Free Library is a concept that was developed by a fellow named Todd Bull, and he was from Wisconsin, and his mother was a first grade teacher. And so when she died, he had all of her classroom children's books. So he made a little red schoolhouse in a box in his front yard and basically told people, take a book, leave a book. And that's the beginning of the concept of what is now an international organization called the Little Free Library Organization. And so what we have done is we have worked with many people, many incredibly generous people who are helping us to build little free libraries, to repurpose newspaper boxes that have retired because people are not reading the paper in a paper form very much now. So the idea is that we are placing them all around the city in parks and playgrounds, in bank lobbies and barber shops and laundromats, all kinds of places where children are. And we also have many people who are asking for them, and we're happy to provide them. We are now at nearly 70 of them placed around the city, and now we are working hard to build up to 250. And we're kind of excited about the idea that
we are lucky enough to have some ARPA funding to make our little tiny garage at the Real program into a place for a small vehicle to use as an EV station, and for us to look forward to having a clean environment, not only for ourselves, but for these children that we're trying to get smart with books. We need to give them smart environment as well. So we hopefully will be working closely again with the colleges to be able to provide work study positions for these folks to be able to help put the books in the libraries, to help maintain the libraries, because once we have installed them all, the idea is simply keeping them maintained and filled with children's books. We do not mind if people take a lot of books. As far as I'm concerned, if people feel they need a lot of books and they're getting them to children, you do that. That is it. The ultimate goal is to get books to children, not for us to collect them. Okay. You got that, Angel? I got it. I'm on it. I love Entonces, Angel. entonces diga usted, Angel. Bueno, para también explicar a la gente que no nada más se puede escoger los libros, pero también pueden depositar los libros, porque lo más importante de esta circunstancia es que es un intercambio de ideas y un intercambio de sabiduría. Lo que dice la maestra Jan es que también estamos en una posición que un benefactor nos dio unos beneficios que nos va a dar la oportunidad de obtener un vehículo eléctrico que de verdad nos vamos a poner a la fecha con el ambiente y en el mismo sentido le vamos a pasar esa sabiduría a los niños en el sentido de preservar el planeta en esa manera. También ella dice que estamos tratando de poner por lo menos 250 de esa librería privadita. Le puede decir la librería pequeña, en más sitios más amplios aquí en Lynn y en la ciudad a los alrededores. Entonces, la necesidad de literatura se lo vamos a entregar a la comunidad y en sí, en el mismo sentido, podemos ponerle más fuerza en las áreas a donde están deficientes la ciudad y las escuelas, como tú dijiste, que tenemos 13 la escuela elementaria sin librería y es una tragedia, sinceramente. Entonces, estamos tratando en esta misión no nada más captivar a los niños, pero también los padres de ellos que los apoyan, que ellos también aprenden cosas nuevas y en un libro es un tesoro que no se puede, de verdad, no tiene copia. Desperdiciarse, sí. Well, and Can the I Wisconsin. can I add one more thing, Yes. please? In 3 weeks, on March 23rd, we're having our 3rd annual Real Little Free Library Crawl at the Lynn Museum and Lynn Arts. And this is a day where from 12 to 3, children roughly ages 4 to 10 have the opportunity to do a scavenger hunt, have read alouds. Angel Garcia is doing some reading with us here, and in several languages, not just English and Spanish. And children can come and get free books, free entertainment. We're doing a life-size puppet parade around the block of the museum this year. That's a new piece to the puzzle. So it's pretty exciting. So. And what are the hours? 12 to 3. De 12 a 3 de la tarde. Yeah. Registration is all free, but you do have to register at noon just so that we can accommodate everybody. Yeah. Entonces el free, el evento en que la maestra Jan está refiriéndose es el free, Little Free Library Crawl, que ese evento va a suceder el
23 de marzo, de 12 de la tarde a 3 de la tarde. Y en ese evento se va a ver muchas actividades que los niños pueden participar. Como le dije más temprano, actividades interactivas, una parada de muñequitos. También le vamos a tener oratorio a los niños en todos diferentes idiomas: inglés, español, francés, árabe, todo el idioma que podemos encontrar, donde tenemos voluntarios disponibles para ese servicio, para el público y para la comunidad. So any volunteers out there? ¿Algunos voluntarios para ese día, el 23 de Sí. marzo? Están Sí. bienvenidos, exacto. Son bienvenidos. So I like to share, and they will see this on the screen, and I know they're looking at it right now, the telephone number and the web page, if you need any more information in regards to what's happening with the real program, con el programa real. Jen, I hope you don't mind that I call the libraries la casita de los libros. I call like them it. the little house. Te gusta mucho. They're beautiful. Son lindos, sí, son lindos. Sí. It adds to the aesthetics. Yes, and Absolutely. now on my sector, I also like to call out to all the small businesses out there, members of the association, because they are also having an event that is the Kenwood Country Club for a golf tournament. Yeah, that's So, right. va a haber un tornamento de golf el día 20 de mayo y hay oportunidad de auspicio. Auspicio quiere decir que usted está apoyando esta causa. Ellos van a darle publicidad a usted y usted está apoyando esta causa, que es un trabajo hermoso para ayudar a los conocimientos de nuestros niños, de nuestra comunidad y a todo aquello que quieren y le interesa la literatura. This opportunity is for you as a small businesses to support this beautiful job, the beautiful work that the REAL program does, and also to support, and you support them. The exchange would be to do a good marketing and saying who sponsor them and how do you support this program. And that would be May 20th. Please go into the website, be able to register yourself. If you have any questions, Jan can answer them. You could also call the number, and we need to get together on this, be a great team to support our future, which are the children. A los niños son nuestro futuro, y si todos nos unimos en equipo podemos hacer una gran diferencia. Palabras de Jen y de Ángel finales. Muchas Final words. gracias. May I also say a day late, Happy New Year or Happy Independence Day to the Dominicanas. Gracias, muchas gracias. That's a very special day, I know that. Independence is the Dominican Republic, where it's beautiful people come and well, you know that. I don't have to say that. I don't have to do the marketing piece on that. Anyhow. No, you don't. I've only met beautiful people from there. Thank you so much. Jen, so just from you, what is the number they should be calling in regards to anything that has to do with the program? ¿Cuál es el número para que llamen? Sí. 978-993-4425. 978-993-4425. Ángel, miembro de la Junta de Directores, member of the Board of Directors. Angel, I know you really support this program very much. And I know you support not only the program, but support the community. You are a great person, a great leader, and someone that, you know, have my respect because of all the good things that you have done, and I appreciate that. Y le agradecemos muchísimo todo lo que hace el señor Ángel. Ángel, palabras finales. Muchas gracias, Francis. In English first, honestly, humbly, I appreciate all the great words that not only you, but everybody I encounter give me, but in reality, it's all in solidarity with humanity.
It's something that I do without a second thought. Y con toda sinceridad, es algo que yo lo hago con todo el gusto, porque de verdad yo soy bendecido para estar aquí, para compartir este tiempo, no nada más contigo, pero todo el momento que yo paso en este programa es un momento de aprendizaje, y más con el líder que es la maestra Jan. Entonces yo quiero que todo el mundo en la comunidad la conozca a ella y la tenga presente como una tía, ¿entiendes? Y, Auntie, y muchas gracias por todo y seguimos con un gran conocimiento. muchas gracias. Auntie Jan, he just said that everybody should look at you as an auntie. So Auntie Jan. I don't know. The children are now starting to call me Nana. Nana, well, that's Bueno, beautiful. viste, yo quería quitarle un par de años, ¿tú entiendes? I was trying to keep the age, you know, The where it's Nana supposed to. age Listen, definition. listen, you. I'm gonna get you, man. Anyhow, Hey, listen, esa es una jovencita de corazón y mírale la sonrisa. Eso es todo lo que... yo lo sé. I have to say the first day that I met Jan, immediately identified her as a person was so kind, so care, you know, so much care for what she does and so much passion. Y And sincera, y and sincera. very, yes, very sincere. And I have, you know, so much respect for you, Jan. You didn't have a second thought to become a member of the association. No, I didn't. And you know, any opportunity that I have to speak about the program, you know, it's an honor for me. So thank you so much. Yeah. We will continue Mutual. and we'll look for sponsors and we'll encourage people and we'll talk about las casitas de los libros. So Sí. people know what they mean and what they can do with that. I think we're writing a children's book next. Oh, excelente. Bueno, pues eso sería muy interesante. Si Yeah. van a escribir un libro, posiblemente escriban un libro, eso va a ser muy interesante, que venga directamente desde nuestro patio, o sea, de nuestra casa, aquí en la ciudad de Lynn. Eso sería muy, muy bonito. That would be a great idea. So I think I'm not we going to do it take more together. of your time. We need to make a second part of this. And I really appreciate your time and information, and thank you so much for the work you do. Muchísimas Thank you. gracias por su tiempo, por el trabajo que hacen. De verdad que es un honor tenerlo a ustedes como parte de nuestra organización y trabajo en nuestra comunidad. I guess I'll see you later. See you soon. Un placer, gracias, gracias. Muchas gracias, buenos días, buenas noches y Buenas noches. y buenas tardes, todo lo que sea, a la hora que Sí. usted lo vea. Será hasta la Adiós. próxima. Adiós y gracias. Adiós todo el mundo. Adiós. Thank you.